Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam saat Jose. Oh ya guys, kali ini saya punya obat batuk yang sangat ampuh dan mujarab guys. Ini obat batuk tradisional ala Pekalongan Jawa Tengah guys. Ini itu obat turun temurun ya guys. Jangan lupa guys, ini obatnya itu sangat mujarab banget. Kita buka guys dalamnya kayak gini. Wow, lihat guys. Di sini itu ada jahenya. Ini itu buah pir yang dilubangi, dikasih bubuk jahe, lalu direbus atau dikukus kayak gini guys. Rasanya itu nggak tahu, kita coba ya guys. Ini obat batuk sangat ampuh, turun temurun guys, dari nenek moyang sampai ke cucu sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam saat Jose. Oh ya guys, kali ini saya Bismillahirrahmanirrahim. Manis. Enak, manis, kenyal. Saat Jose. Enak guys. Aroma jahenya sangat enak guys. Dan kalau diminum rasa jahe, ini ada airnya sedikit guys. Enak. Jadi caranya cukup langsung dimakan aja guys, kayak gini guys. Kita makan semua dengan yang ada di dalam kayak gini guys. Ini tuh sangat mujarab banget. Enak, enak sumpah. Rasa jahenya yang pedes sama ini tuh blend banget. Jadi itu nggak terasa pedesnya, rasanya cuma kelihatan manis, enak, seger. Kalian bisa coba di rumah guys, ini tuh obatnya sangat mujarab dan juga enak rasanya guys. Sumpah, saya nggak bohong, enak. Di tenggorokan itu rasanya adem, ada pedas-pedasnya dari jahe, enak, hangat di badan. Enak banget guys. Jadi kayak padat tapi renyah, manis banget. Manis banget. Makan sate ini sudah kenyang guys. Tapi memang ini obat turun temurun guys, jadi ampuh. Batuk yang menaun itu aja bisa langsung sembuh guys. Ini tuh dimakan berturut-turut selama 3 hari. Enak. Rasa manisnya itu loh enak. Kayak apa gitu. Satu sih enak. Semoga ini bermanfaat ya guys. Salam sehat, salam Sak Josi. Jangan lupa bahagia Sak Josi. Sehat selalu buat kalian semua. Oke, Sak Josi. Enak banget.